Happy Mother's Day, nute khempeuh. Topan thupha hong piaksak ta hen la, cidam khansauna thuphate tawh hong phungvuh ngiat ta hen. Tuni in ah nute hong bawl ahi a phattak piak ding a kilawm Topa, phat ding a kilawm, biak ding a kilawm i Topa mah liansak ding hang a, Topa mah pahtawi ding hi hang. In i vekpi in ah Topa zahtakna in ah dingto in ah mate, amah hong piak thuphate kicing ngiat hi. Amah lo ngal i phat ding om lo hi. Amen. Tua ahih manin ah amah min mah liansak ding, amah min mah pahtawi khawm ziahziah ni ci. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong liang hong dal hi. Tawntung Pasian ni sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lian bel hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. A sung pa Jesu thokik hi. Kumpi tawh khum tung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Ka mawhna khempeuh maisak zo, kei hong sawp siang zo, Jesu lian mah hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin hau zo, piautak nei nawn lo, deiteng cing khin Jesu hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. A sung pa Jesu thokik hi. Kumpi tawh khum tung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Lam tawntung ah, lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong liang hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lian bel hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi, nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. A sung pa Jesu thokik hi. Kumpi tawh khum tung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh maisak zo, kei hong sawp siang zo, Jesu lian mah hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin hau zo, piautak nei nawn lo, deiteng cing khin Jesu hong dim zo. thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. A si hang mawhmaina, si hang mawhmaina, a liam ma hangin damna hong pia hi. Hong hehpihna ka phat hi. A khonkhong nuntakna, a zawngkhana hong hauhna hong pia hi. Hong hehpihna kicing hi. Amen. Kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Kicing hi a ding, kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Thanemte thahatna, nemte thahatna, cidam lote lungdamna hong pia hi. Hong hehpihna ka phat hi. Lunggim mi lungdamna, a kihen mi suahtakna hong pia hi. Hong hehpihna kicing hi. Kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Khatvei phat kawm lai, Topa hong piak thupha, Topa hong piak thupha kei le ka innkuan a ding kicing hi. Hong hehpihna ka phat hi. Ai tuam la ngiat hi e. Nek le dawn, silh le ten, nisim nitin sum le pai hong pia hi. Ka sapna hong cingsak hi. Halleluiah. Kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Ai tuam la ngiat hi e. Kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Thanemte thahatna, thanemte thahatna, cidam lote lungdamna hong pia hi. Hong hehpihna ka phat hi. Lunggim mi lungdamna, a kihen mi suahtakna hong pia hi. Hong hehpihna kicing hi. Kicing hi. Kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Praise the Lord. Kicing hi. Hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Hong hehpihna kicing hi a ding. Amen. Amah min phat lo ding ngal, amah lo ngal om kei. Nang bang kua dang om lo hi cih tawh, oh, amah min tuni in a pahtawi khawm ni. Halleluiah. Nang bang kua dang om kei ci Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang vana zong thupina vaihawmna khempeuh. Tangval ding ngaidam om lo hi. Minthanna teng nang a hi. Minthanna teng nang a hi. Hong pia ung, pahtawi ung. Hong pia ung. Hong pahtawi ung. Pasian thangvang lian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui hua hi lo. Na pilna sui hua hi lo. Na thupina phuang ung. Na thupina a phuang ung. Na khutsuakte, na khutsuakte Topa aw, Topa aw, nang bang kua dang om lo. Na thilbawl zia lamdang hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui hua hi lo. Na thupina a phuang ung. Na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong pia ung e, hong pia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong pia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Amen. A sang pen Pasian, a lian pen Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni na ni siangtho pa sungah. Aw Topa aw, nangman ko mite ciamteh nute ni pahtawina ni hun manphate hong zangsak thei ding lungdam ung hi. Amen. Aw Topa, nangman ko na tate hong cingkem a tuni ciang dong nangma itna tawh hong huai in ah, aw Topa, phatna biakpiaknate nuamtak hong luisak thei ding lungdam ung hi. Amen. Hun khempeuh nangma Kha Siangtho in hong tonpih lai inla, makaih ngiat inla, tuni pahtawina biakpiakna nangma tungah lungngaihna vai khempeuh ah nangma makaihna tawh, aw Topa, taksa cidam a lunggulh na tate cidamna ahi zong kha sungah, aw Topa, nangma thuthu a lunggulh na tate a dingin nangma hong muhthakna le ka nuntakna sungah a kitangsam na kammalte tawh, aw Topa, ka kihanthawnate uh ahi zong, sepna bawlna, kalsuanna, biakpiakna khempeuh ah panna laiza tawh nong kalsuanpih ding deih in, sihna pan a gualzona zetkuang hi Jesu Khrist min tawh ka vai khempeuh kong gak hi Topa Pasian aw. Amen. Thungetna tawh hong zomsuak Sia Mung tungah nakpi takin lungdam mahmah hi. Ai le, lungdam hang e na, i vekpi in ah i sim zel Lai Siangtho om in ah, i zon a tuni pen nute ni ahih ciangin ah, zi hoih sim khawm ngei ngai ni maw, zi hoih i cihte kuate hiam? Ci-in ah i vekpi in ah sim khawm ni leh, Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw bek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a inn sung uah a nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. Amah in sumvukte vanpuak tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phaluah tupin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin, a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Amah in leitang hoih penpen zom a, a thalawhsa sum tawh a leng ui lo ding a lei hi. A niksingte in a puan ban zial a, thalawp takin na a sem hi. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khau khekin a puan ding gangtawm hi. A zawng mite tungah amah cing mahmah a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. A innkuan bukpi puanlum gualzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. Amah in a puan ding khuitawm a, sailadial puansan vive a silh zo hi. Te lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. Amah in puan khui-in gawngawte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. Amah a thahat in zong kizahtak a, mailam hun a ding a lungpatau lo hi. Amah in a pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin nang kan a hoih kuamah om kei ci-in a phat hi. Ngaihbatna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Ok, a nasepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Lungdam ei, a sim khempeuh Topa in a thakin ah thupha pia kim ciat ta hen. Amen. Tuni pen special Sunday nute ni i cih mah bangin ah, i hun paizia zong themkhat kilamdang ding a mate. Nute thupha piakna pen i senior pastor pan hong vaihawmsak ding. Tua ma deuh in ah nute letsong piakna me, tua teng hi ni in ah, a huam thunget tawh hong om nawn lo ding maw, a huam thunget om nawn lo ding. Ahih ciangin ah, a min hong lo dingin ah, siapa hong kahto in ah mate, letsong piaksak le maw nute. Ok. A masa pen in ah, ei lakah uham pen ahi Nu Khawm Go Cing. Pen a tawh muang in. Happy Mother Day. Lungdam mahmah ei, Topa thupha piaksak hen o. A nihna Nu Cing Khawm Nuam. Topa thupha piaksak hen o. A nihna, thumna Nu Ning Huai Lun. A lina Nu Cing Sian Lun. Lungdam hang ei. Lungdam hang ei, Topa'n Lungdam bang ei le, Topan thupha hong piaksak hen aw. Topan i nute khansauna thupha hong piaksak hen la. Amau tungtawnin zong ka inn phungin mete thupha tampi tak hong luan semsem lai nading siapan thupha piakna neihsak le maw. Kai le. Leitung bup in ah nute ni a manpha penpen ni in ah na ciamteh in. Tua kipanin ah tuni dongin ah nute ni phawkna hun a hong pia den, a hong zangsak den Emmanuel Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tangtawn tung ta in. Tunin leitung bup ah nute ni zong Topa a munmun ah a pawlpi ciatciat uh ah nasia takin ah hong bawlnate uh zong hong phawksak inla, a lamdang in ah nute Topa Pasian thupha nong piak manin, tuni dongin ah Topa innkuan sungah kipan khua le tui ah, gam sungah Topa Pasian kilemna Topa nong piak mah bangin, maimah zong nute tungtawn mah in ah kilemna, ki-itna, a pianthak kikna nute phawkna ni zong hong hisak ta in. Tuni a Topa hong pai mi khempeuh le mun tuamtuam panin ah hong ngai mi khempeuh tungah nangma itna a langkhiasak dingin ah hong Topa nute thupha pia ta in ci-in lungdam ko-in Jesu Khrist min suangin ah kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, Happy Mother's Day ci ei nute. Ena a bancawm Topa ni na i siapan Pasian kammal tawh hanthotna mete amah hun a pia Topa ni ei. Tuni pen nute ni ahih manin ah a gen nop tam kha leh ci-in ah hun tampi tak a hong sak hi hang ei. Amah le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Bang hang hiam cih leh, dena i thukna om mah bangin ah, hih leitung bup hi mawk ei ve, nute ni a zang ngiat maw. Leitung bup in ah nute ni zang ngiat ei ve guai. Ei kiang bek hi lo, mun khempeuh ah nute ni a kizang ngiat ngiat hi in ah, bang hangin hih zahtak kizang hiam cih pen tu tungah tawmcik mate, i telsiam nading a hong gen nuam ka hih manin ah, online pan ahi zongin, pawlpi sungah ahi zongin, mun tuamtuam ah ahi zongin ah, a za ngai khempeuh in ah hih thu nupite in ah a telsiam nadingin ah a thakin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua manin Lai Siangtho sim nading ahih leh den in ah zong sim khin hang in ah, Paunak lian 31, a neu 10 panin ah 31 ding hi a. Tu sung tengah bang na kigen hiam, mate, bang a deihna na om hiam cih pen, nute in ah amau dinmun ding pen nakpi taka a telkik nading mah ci-in ah tua bulphuh in ah a gen sawm hi hang. Tua manin ah, Paunak lian 31, nambat 10na le 11na Pasian kammal ahih manin ah tua sim in ah tua tawh kipan ni. Zi hoih pen suang manpha sangin ah manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi ci. A pasal in muang mahmah a, a inn sung uhah an nek kitasam ngei lo uh hi ci. Hiah thu nih, suang manpha sangin ah manpha mahmah. Bang hangin ah suang manpha sangin ah manpha mahmah zaw hiam cih i lungtang sungah koih phot ni. A nihna, a pasal in muang mahmah ci maw. Tua ahih manin a pasal in muanzah dong dingin ah amah tavuan le amah i nuntak zia bang hiam, tua zong hih tegel tawh tungtawn a thu a genkhawm nuam hi hang ci-in ah, mipi a za ngai khempeuh tungah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah, dena thu nih, bang hangin ah suang manpha sang manpha zaw, bang hangin ah a pasal in muang mahmah cih pen a answer, a khatna ah a answer, a dawnna maw. Genesis a lian 1, a neu 27 le 29 dongah bang na ci hiam cih leh, Pasian in numei le pasal piangsak a, a piansak bek hi lo in ah, ci pha ding, ci pha unla, tampi pha unla, Leitung vantunga omna khempeuh tungah ukna aana nei un ci-in ah, a masa penpen ah blessing, thupha, nupa pasal le numei pen pia masa hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuate a nihna, leitung pilna neite, biologist te in ah i DNA a na kan uh ciang, pasalte ah khat ahih leh numeite ah pen a zah giat pha sa hi ci mawk ahi. Gentehna bang pasalte i siamna khat ahih leh numeite ah a siamna giat hi ci. Tuate numei, pasalte in an khat a duh leh numeite in a giat, nam giat bang duh hi ci mawk ahi. A cih nopna uh ah pen pasalte a sangin numeite i structure, a kilamzia le a kibawlzia pen zai zaw hi ci mawk cihna ahi. Topa in, halleluiah. A thakin nupite, nute khempeuh a telsiam dingin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah tua DNA sungah ci, bang hangin ah hih zahta a kilamdang hiam cih a kikan ciangin ah, Pasian in ah numeite sungah the spirit of pleasure, nopsak theihna, mite adinga nopsak theihna, mite adinga lungdam theihna, mite a nuamsak thei dingin ah, a spirit khat pen Pasian in koih hi ding hi ci-in ah tua in ah na kiciamteh uh ahi ve. Tua ahih manin ah nute pen mi mawkmawk na hi lo na uh maw, a langte na hi na uh maw. Mi mawkmawk hi lo, a langte a kici mah bang a maw. Tua ciangin mi mawkmawk ahi lohna, na hih lohna pen tuni-a na tel mahmah ding uh maw. Mun tuamtuam pan a za ngaite zong pen na tel mahmah ding uh deihsak e. Aw, kei mi mawkmawk hi, kei mawk hi ngei ci, a ban ah paisuk lai ding ahi ve. Bang hangin mi mawkmawk hi lo ci maw. Tua khat pen tha hong pia nuam ing. Pawlten pen nute ni ci-in ah nute tangthu Lai Siangtho sung khawng ah numeite thu peuh gen ahi ve. Tua zong gen mah ding hi maw. Ai a, bang hangin ah hih nute pen hih zahta a leitung bup in ah phawkna bawl zenzen hiam mate cih pen hong kal khin nuam ah hong gen nuam kei ta ve. Tua manin ah Genesis Piancil lian 2, neu 23 le 24 sungah en le hang, Adam pen hih laitakah a lungsim nakpi tak hong kilamdang ahi ve. Adam in ah bangci, Eva a muh ciangin, aw, tu pehpeh din keima guh le keima sa hi mawk lo hiam ci mawk ahi ve. A nidang ah ci ngei lo. Topa in ah a nak uh laksak in ah, a laksak khit ciangin numei a bawl in ah a kiangah a pai tak, a pai piak tak ciangin lungkim mahmah hi mawk ahi ve. Tu pehpeh din keima guh hi lo maw, keima sa hi lo maw ci ngam pan ahi. A tua ma ci ngei peuhmah lo maw. Tua ahih manin ah bangzah ta thupi maw, nute maw. Tua ahih manin Genesis Piancil lian 3 neu 5 bang i et tak ciangin a kilamdanna kimu ahi ve. Adam pen le Eve te maw, Eden huan sung ah kawikawi in ah singkung khawng zong kawikawi e. Ahi hang a singkung i dinmun pen kua'n tel zaw hiam cih leh Adam sangin Eve in tel zaw e. Bangci, singgah a muh ciangin ci ve, singkung i a hoihna, mate, a limcitna, a deihhuaina, hong pilsak thei ahihna pen Eve in thei bek ahi ve. Halleluiah. Adam pen vak pangpang deuh ve maw. Papi pawl pen a vak pangpang deuh. Thu ngaihsun khol a vak pangpang pawl hi tuak hi ve. Ana, tua ciangin nupite pen, numeite pen, Eve in tel zaw mawk ahi ve. Tua ciang tua a nek ciangin Adam pia in ah, Adam in ah, ka limci mai hoih mai zong ci tuan lo, ne suk zo le ci maw. Pengpang mahmah mate. Pengpang mahmah. Ngaihsun buang le kilawm ina. A yang a genna ci leng Lai Siangtho sungah ci leng, Adam in ah a zi in ah a piak ciangin ah ne suk hi ci ziau le. A yang a zi tua a nek ma pen a hoihna thei maw. A limcitna zong hoih. Pete hong pilsak thei ci pen a khuak sungah om hi nai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin numei le pasal a kilamdanna pen Pasian in ah pleasure maw, mite ading a theihtheihna, cimna khat pen a piak lamtak pen tua theologian ten nakpi takin na na mukhia uh ahi. Tua ahih manin ah hih Proverb a lian 31, a neu 10 panin ah 31na sung i sim ciangin ah numeite i omzia pen kithei ahi ve, na sim lo cin maw. Khatvei le tembaw bang, khatvei le inn sung hih, khatvei le mi dangte tawh pasal ading a na sem khawm ci khawm. A banban ahi teng om ahi ve. Ahi teng i sim suk ciangin ah, a tomin ci le, conclusion ah i A genkhiatna uh a deihna penpen bang hiam cih leh strong character. Numeite in ah hangsan nasep ngamna pen nei ci mawk ahi ve. Ahi na, hangsan nasep strong character nei mawk ahi ve. Hong kawi ning ci leng, hong kawi ken ci leng kikawi ngam lo hi guai. Numeite in hih ken ci leh pasalte peuhmah pau ngam lo. Maw Pa Khup. A pau ngam kuamah om lo zen hi ve. Amau numeite hoih mah ei hong cih ciangin a tek kitang hi zen hi tua pen. Siangtak ah maw. Tua ahih manin ah strong character. A upna uh le a sepna uh a khat peuhpeuh pen gamtat nuam pen khauh ci hi. Tua ziak a amah pen makai zong suak in sung a maw. A nihna, many skills ci. Siamna tampi tak nei hi. Tuni a, papi teng bangin ah, a nuan a, a siam, a minthang i om nai na, papi teng, khulam si tua, om nai lo. Kei ka nuan siam mah meh, kei tua hi siam meh, ci om nai lo. Nupi ten pen in an khong huan in ah, puan khong khu in ah, inn khong zutzut in hong semsem in ah, inn khong puahpuah in ah, maw. A tote midangte hong pai leh zong pen, papite na hopih lo na, numeite na hopih masa se. Ana. Hih pen amau i many skill, a siamna nam tampi tak hi. Halleluiah. Mi mawkmawk hi lo hi ve. Tua ciang bang pai leuleu, great compassion hi laitak a, hih sungah a gen mah bang mate. Mi a hehpihna pen pasalte sangin lian zaw hi. Hehpih baih phadiak. Mi hehpih baih phadiak. Na piakna khawng pia kha baih nuam phadiak se hi. Na piak lamzang khawng pen cing mahmah hi. Papite in bang khat vei kikham zo lo hi. Pia kha mah in cih khawng maw. Tua mah numeite in ah, tua zah ta in ah, ngaihsun hi ci. Tua khit tak ciang great wisdom. Cimna, kam nem a pau theihna, lungsim sianthona, lungsim sianthona le wisdom khat pen na nei hi hiau e numeite. Hih sungah, i Lai Siangtho sungah na simna cin om kai e. Tua lai munah tua bang ci, tua bang ci ci i gen kik lo in, i gen kik kul lo in ah maw. Tua bangin ah numeite i phawk khak lo, amau zong a phawk khak khol lo. Na strong character. Ang cih khat peuhpeuh pen khauh hi lian e. Zui kei leng a kitawng hi lian ding. Ka nupi bang zawh tawh, ka zuih zawh a tam zawh hi ve. 180 bang zui ka hi ve. Tua ciangin ah, zui kei leng amau i pei mawk ahih ciangin ah, i zui phot lo a phamawh e. Zui phot in tuate dam kaih kik bang hi. Ahih kei a le maw, a kingah vet lo hi te pen. Kingah vet lo. Aw. Tua hi na, tua ciangin amau zong pen skill den a ci gen mahmah, sep theih tampi tak hi. Maw, puankhuih zong sem thei maw, a nuan zong siam mahmah maw, innsung puaizia zong pasalte sang pua le hong siangtho zaw e. En zong hoih taka pua na piang, amau pua ciang hoih zaw sese a ve. Tua zah nunah numeite na amau siamna khat na hi ci-in ah, hih Lai Siangtho bulphuh in ah, a gen nuam hi hang. Tua banah, a kiphawk kha ngei lo khat le tutung in ah a kuamah peuh online pan ahi zongin ah na phawk khak nuam ding. Tua banah numeite in pen a nuai-a bangin ah, gentehna, a nuai bangin ah numeite pen kigenteh thei hi. Khat pen a taktak ci. Na ngaihsun kha ngei uh hiam pen. Numeite pen missionary hi ci mawk hi. Pasian missionary hi ci. Na omna uh ah na theih ngei nai lote i inn ah a paina le uh. Kampau a kibat lohna munah a va paina le uh. Duh le deih zong a kibat lohna munah a paina le uh. Tuate innkuan khat le innkuan khat zong i kimakaih dan kibang lo in ah, tuate lakah a va pai ngiungeu ni uh ciangin nang pen, numeite pen missionary na hi mawk ve uh. Halleluiah. Tua a kibang lo teng a kibangsak dingah a paina le uh. Tua pen pawlkhat ten kiphawk lo in ah, amau inn lamah amau ngeina khawng peuh va keng ngai. A paipaina va ko ngei nai kei ci mawk hi lo. Hong gen suk lai. No pen missionary hi uh teh. Innkuan khat le innkuan khat a kibang lo. Tu-in ah khua khat le khua khat khawng bel i kitente kiphamawh lo ai. Khua dang khat le khua dang khat ai kei, minam khat le minam khat khawng a kiten uh ciang a numeite pen a paina munte uh a dingah missionary maw. A pa a nung a, A nu le pate a ding le a manawh nu le pate a ding a missionary na hi ve. Tua pen i phawk giugiau ding mate. Kei mi mawkmawk hi kei. Na teel na pasal pen le amah bek i hih lo a, a u a nau a sanggam a beh a phung dong a mate. A ding a nang pen a pai na hihna pen tua pen na phawk mahmah ding thupi ahi ve. A nihna peacemaker hi. Numeite pen peacemaker. Tua gen to lai le hang mate. A pasal lamte le a taktakin ci leng i tate na pasal, a pasal tawh a ngaih man uh a mate. A kingai hi na, ei pasal le pasal kingai ni ci om peuhmah lo ahi na. Pasal le pasal kingai ni, tua peace bawl ni na ci om peuhmah lo ahi na. Ai hang, i ta numeite mah na, na na ngai na, a ngaih tak ciang a amah pen a pai nading mun a, ka teekte tawh nu, ka nu le ka pate tawh nu tegel a ki-it thei ding a, ko pen peacemaker ding a hong pai ung a ci hi gige ne. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciang a, tu laitak a nupite khawng na ngaihsut ding uh. Na innkuan sung uah kitotna a piang ngeingei leh nang na tavuan zo lo cihna hi lel e. Na innkuan sung uah ki-itna a pian a om kei ngeingei leh nang na tavuan a zo lo a suak na hi. Tua pen a thupi mahmah na hi maw. Nang pen missionary na hi. Pasian in nang missionary ding a leitungah a kigen lo mate, a kiphawk kha lo numeite pasal nei ciang a pen amah pen a paipai a tuntunna missionary ding a pai ahi. A inntekte in Pasian a phawk kei leh Pasian a phawk nading a amah a pai hi e. Ano, a kihtheih kei ua leh a kihtheih nading uh amah pai hi e. Tua ahih manin ah no pen a mawkmawk hi lo hi teh, pasal lamte khempeuh le a masang, na masang uh a, na pasal lamte khempeuh le na paikhiatna uh na nu le na pate le a u a nau sanggam khempeuh a ki-it thei ding a, a bawl ding a peacemaker neihna uh pen tuni a thupha hong gen nuam ka hi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuate a banah bang pai lai ding hiam cih leh, unau sanggam lai zong a ki-it thei lote nangawn zong a ki-itsak ding a a pai na hi uh, tua pen thupi mahmah hi. Unau sung khawng maw, a ki-it gai lo na na tam peuhmah hi. Maw, sum nei khawng ciah ki-it hen ngeingai pong in ah, sum khawng nei kei leh zong pen ki-it khol nawn lo ve. Tua hi ciang a, kei pen peacemaker a pai hi na cih ding thupi e. Ka omna pen a kitottot uh a leh zong, a unau sung a ki-it kei a leh zong, a ki-it theih nading a kei a om hi cih pen nakpi tak a na theih ding thupi hi ci. Tua hong gen nuam ing. Tua ciang a, sia zong teacher, numeite pen teacher, nute pen sia zong hi ci mawk ahi ve. A pasal pen vak, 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 kei bang gentehna bang kei bang gen leng, kei pen vak khan mahmah. A yang ka vak kal ah ka nupi in ah ka tate teng lai na hilh, paunak na na simsak, ahih kei leh thu na hilh, na pantah. Maw, pasalte pen a taktak ci leng pen a vak khat honpi khat a ki, vak, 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 vak mai. Amau na sa na pai, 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 pai. Na, sia ci bang tu laitak bang tu mah. Yang omna pen music hai le. Ama music ukte, music lamah uk a pai, pai. Bawlung ukte khong, a bawlung suina pai, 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 pai. Lasak ukte, kei bang khongte. Mi lasakna pai, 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 pai. Innkuan khong zong kuaman kiphawk kei. A tamzaw maw, i vak laitak kiphawk kei. I ciah sung teng bek kiphawk siang gen leng maw. Tua ahih manin ah, a yang numeite pen, amau pen, i tate ci kep ci taka na na kem ahi ve, halleluiah. Pantah ci taka na na pantah uh ahi ve. Tuate tuni a nute khempeuh pen pahtawina hong pia ing ei, halleluiah. Khut na beng lo. Pahtawina hong pia ing ei. Inn ah ka tate uh limtaka thu na na hilhsak le uh, an nung na piaksak na hi le uh. Kitawng leng pen bang, kikhen ding mah le, hih tate in kei a hi ci le. Maw, a i se bang kei a hi ci peuhmah le pen nuam lo ding le. A hiang, vak khat thapai, vak vak thapai. Maw. Ina, i zite mah in, nupite mah in, i nupite mah in, i tate limtaka nung na kepsak in, nung na hoihsak in, nung na hilhsak in. Aw, a nihna sia hoih lo khempeuh zong nung na puahpuahsak in. Ei nu tun ciang a yang a tawi. Maw. Amau ei hi nop lo teng, na na sawp siang in a puan nin teng na na sawpsak in, na na puahsak in, na na hilh, na na pantah hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ciangin ah, khat veivei zong, A tawpna bang ci, realtor. Realtor i cih pen, na khat peuhpeuh pen a kemcing nuam le maw taw, a metsak nuamte pawl maw, realtor hi na. Tua mah banga innsung innpua zong pen na khat peuhpeuh, hih laitak bang i ne uh a, a innkim kawt ah maw, a gamdang ah na sem a pai kawikawi ei ve. Sum zong tang hial ei ve hih laitak ah. Paunak sungah maw, 31:10 panin a tawp bangin le. Tua mah banga i zite pen innsung innpua na khat peuhpeuh zuau thu kihel lo in ah, a kip a kho pen a deih thute a nei, a deihte. A na neite zong pen zuau mawkmawk tawh nei nuam lo, kipsak khiukheu nuam, kem nuam, na hoih na manpha zong pen kem nuam, cing nuam. I zite hi, numeite hi ci-in ah, nupite hi ci-in ah, tuni-in ah i phawk ding ka deih hi. A tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, numei pilte i lungsim omzia hong gen ning ei. Numei pilte i lungsim omzia. Mi khempeuh pen a background tek uh hong keng ahi ve. Miaute pan tate tanute i ngah ciang ama hong dante mah hong keng pah. Mi ai, innkuan cimawhte i tanute i lak ciang ah amau i omzia teng ngaihsutna teng mah hong keng pah. Ahi hang hih Paunak sungah numei pilte i omzia le kampau zia a tawpna hong gen nuam ing. Khatna ah, Late 116, a neu 16 ah bang na ci hiam cih leh, Topa aw, kei pen nangma nasemnu ka hi hi, ci a hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Keimah na paipaina uh ah, na tuntunna uh ah, kei mihau pan ah ka pate hau hi cih tawh hong pai lo ding. Na tuntunna uh ah, Topa aw, keima nasemnu, nangma nasemnu ka hi hi, ci ding hi, ci mawk ei. Halleluiah. A nihna, Paunak a lian 14, a neu 1-na, innsung nuntakna a khangsak ding nute ka hi uh hi. Innsung nuntakna bangci khangsak ding ci a vei penpen le a patau penpen pen nute na hi ve uh. Tua ahih manin ah na lungsim puak uh ah, Topa, nangma nasemnu ka hi. Na tuntunna na cihna uh leh hamsa phuk thuak ta lo cin, a ne tu dan hamsa se leh nang tua tawh na lungkim ding ah nuamsa mahmah ding na hi. Tua khit tak ciang hih ka tavuan pen innsung nuntakna a khangsak ding keimah ka hi. Innsung nuntakna a khangsak ding, a buai ding, a zun ding kei ka hi hi, na cih ding uh pen thupi ding hi ci. A tawpna ah, Paunak lian 1 a neu 8 le Paunak lian 6 a neu 20 ah, ka tate thuhilh in a makaih ding nu ka hi hi. Mate. Ka tate thuhilh in a makaih ding nu ka hi hi. Nang na makaih kei a, thu nei kei a leh kuan, nang innkuan sung hi. Tua pen nang na hihna pen Topa nang lak mahmah hi ve. Tute Marka lian 15 a neu 40-na bang ci, pau lo phul loin Jesu nung a zui sin gige nu ka hi hi ci. Pau lo phul lo. Magdala tua Topa Jesu a kilel ding hun laitaka numei pawlkhatte pau lo mau lo in ah a sim tham a, Jesu nung na nan zui simsim uh ahi ve. Halleluiah. Tua mah banga nupite pen pau lo phul lo ding a, no biakna tua hi, no tua ci, ci hi lo zaw ding a, a sim tham a Pasian hoihna pen na na kankan ding a, Jesu nungah na na pang khinkhian ding numeite hi ci-in ah, tuni-in ah a tawpna hong gen nuam ing. Tua ahih manin nakpi takin ka lungdam hi. Nute ni i cih pen nute ni hi, hi mawkmawk lo hi. Nute bangci dinmun ah om leh hoih maw, tua pen a thupi ahi. Tua ahih manin ah nang pasal na lak khit tak ciang ka ngaih lohpi zong ci thei nawn lo ve. Na pasal pen a ginat kei leh a ginatna dingah nang pen missionary na hi. Na pasal i u le nau teng le nang i nu le pa, no i beh le phung teng khempeuh pen a ki-it thei dingah nang pen peacemaker na hi. Na innkuan sung zong a ki-it thei kei a leh tua a ki-it thei dingah nang pen peacemaker hi maw. Nang zu ne ciahciah kitawng a kikhen ding hi nawn lo. Nang gilgen ning gin a kei ciahciah kitawng a kikhen ding hi nawn lo. Tua leh kei ka tavuan bang hiam cih pen na thei ding uh thupi e. Tua ahih manin ah tua ciang nung a kitung lo in ah, nute ni hoih ei, tua ci leh ka lungdam ei ci ngei ngai pong lo in ah, Kei nuntakna bang hiam, numeite adingin ah, nute adingin ah a nuntak zia uh bang hiam cih pen kikan lo ahi. A taktak Lai Siangtho sungah a vekpi a om hi. Tua ahih manin ah tuni a ngai a za khempeuh tungah hih thupha a thakin Topa Pasian in ah hong pia kim ciat ta hen. I hunte chairman te ap kik ni. Hun zawhna i vekpi in dingto in ah, hong it ka nu ci nute pahtawina la sa khawm ni. Ena hun zawh thungetna Topa a i pawlpi senior pa na hong zatsak zawk pa le maw. Min bang ka piancil in ka nu hong it manin a ang nunkhum tui tawh hong vak den a, ka utna bangbang in hong gamtatsak manin ka nu hong itna bangzah in lian hiam? Hong it ka nu bang tawh ka teh thei diam? Hong hokam kul bang tawh ka teh thei diam? Nei zaw lo suang manpha sa ngat zaw hi. Nu aw, nong hokam bangzah nuam den hi. Ka nu manphatna ding a hong panta manin nu aw, nong itna lian ka phawk den a, Topa hong hehpih in, ka nunkhum sawtsak hen. Sim leitung kum sawt khua bang hing khawm leh, hong it ka nu bang tawh ka teh thei diam? Hong hokam kul bang tawh ka teh thei diam? Nei zaw lo suang manpha sa lian zaw hi. Nu aw, nong hokam bangzah nuam den hi. Nute pumpi khempeuh, nute pumpi khempeuh ei a ding manpha hi. A ang a hong tawi lo nunsak a, a nung a hong pua in nuamtak hong ihmusak. Nu aw, nong itna lian ka phawk den hi. Hong it ka nu bang tawh ka teh thei diam? Hong hokam kul bang tawh ka teh thei diam? Nei zaw lo suang manpha sa lian zaw hi. Nu aw, nong hokam bangzah nuam den hi. Hong it ka nu, hong it ka nu bang tawh ka teh thei diam? Hong hokam kul bang tawh ka teh thei diam? Nei zaw lo suang manpha sa lian zaw hi. Nu aw, nong hokam bangzah nuam den hi. Topa cidam ram tak le hun nuam takin ah nute ni nong zawhpih manin ah nakpi takin ah ka lungdamna uh kong ko kik uh hi. Nute manphatna neu loin ah lian mahmah Topa nangman na piak vangliatna ahih manin tuate telin ah mailamah Topa a tuntunna uh ah nute in ah kilemna a piangsak, ki-itna a piangsak le khamtohna a piangsak nute ahi kimciat nadingun a thakin gamla a om a ngai nute le hih laitak a hong pai nute tungah thupha hong piaksak ta in. Tuni nute ni biakpiakna ah hong kihel no mi siangthote khempeuh tungah i Topa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu hong hehpihna thupha le Kha Siangtho hong makaihna ompihna in tu le tawntungin eite khempeuh tungah hong om den ta hen. Amen.